¿Pero qué se cree? ¿Que leemos los labios o qué? No me da la gana. Mira cómo se ríe. Dana, necesito ayuda. A ver, Dana, vamos a ver. Tranquilízate, siéntate. Que ha sido esto es una broma, ¿no? No es una broma, es verdad. ¡Hola, bichetes! Y ya estamos aquí un día más en este maravilloso, fantástico y estupendo canal de... ¡Escupiendo purpurina! ¿Y qué vamos a hacer hoy? I'm happy. La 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 la. I'm sad. Vamos a ver. La he convencido, no sé cómo, ni cuándo, ni por qué, para que se calle todo el día. 24 horas sin hablar. Pues yo digo, Dana, ¿y tú me harías 24 horas mutis? Dios, me voy a morir, o sea, los que me conozcáis, ya, mira, ya no sé ni hablar de pensar en que voy a tener que callar. Sabréis que no me callo ni debajo del agua, o sea, soy una pesadilla. Entonces, ¿cómo voy a estar 24 horas sin hablar? Pues tienes que estar. Pues solo me voy a puede morir. comunicarse por textos, ¿Escrito? escribiendo, asintiendo, negando Y ya. y ya. 24 horas sin que se me oiga la voz. Por lo tanto, no puedo hacer stories. Ya os he avisado por Instagram, que os lo dejamos por aquí. Si no nos seguís, seguirnos. Y ya está, vamos a empezar el vídeo. 24 horas sin hablar yo. ¿Lo superaré o no? Ahora mismo, id a comentarios. Guárdame, porque esto va a ser 24 hours, pero hours las 24. Enseña el ahora, porque acabaremos mañana a esta hora. Y si hablo en sueños, cuenta. Las 11:50 de la mañana. Mañana a las 11:50 recuperaré mi voz como Ariel. Como Ariel. Y yo soy Úrsula. Y tu príncipe es Víctor. ¡Oh, ¡Qué bonito! ¿Y si hablas, me puedo quedar con tu cuerpo? De verdad, estamos fatal. Así que, bichetes, bueno, lo que iba a decir, que id a comentarios y dejad, ¿Dana lo va a conseguir o no lo va a conseguir? Yo os digo que no tengo mucha esperanza puesta en mí, pero lo voy a intentar con todas mis Lo fuerzas. tienes que hacer. Vamos a ver una cosa. Esto es sobre la marcha. Si articula una sola palabra, huevazo. No. ¡Hombre, sí! Sí. Tú verás, si no, no tienes consecuencias. Vale. Así que sin más dilación. Un momento. En 3, 2, 1. ¡Mute! Ah, sí, vale, que voy a cerrar el local. No, bueno, que voy a decir comienza vídeo, ya te he entendido. Venga. Bueno, después sin más dilación, dentro vídeo. These days I don't even know myself. Ya tienes muchos dientes, eso ya lo saben. ¿Qué? Esperad que me ponga las gafas. A ver. ¿Qué? Las paletas. ¡Calla! Bueno, tiene un poquito ahí algo entre los dientes, pero muy poco. Poco, pero te los has lavado. Ves a lavártelos, guarra. Bueno, bichetes, estamos en la piscina, llevamos un ratito bañándonos. La verdad es que el agua está buenísima. Y ahí está Dana, solitaria, del borde de la piscina, tomando el sol. Vamos a verla. La voy a putear un poquito. ¿Qué le puedo preguntar? Bueno, no sé, pero durante todo el día voy a hacerme bastante la tonta, aunque la entienda, para hacerle rabia. Y lo que quiero conseguir es que hable o emita algún sonido para darle un huevazo. Vamos allá. Qué buena está el agua, Dana? ¿A que sí? ¿Tienes hambre? Regulán. Yo ya tengo un poquito de hambre. ¿Qué? ¿Qué? No te entiendo. Cuidado porque como emitas un sonido va huevazo, ¿eh? Es que no te he entendido, lo siento. Pero ¿qué se cree? ¿Que leemos los labios o qué? No, así no te entiendo. Sí, te veo. Sé que me está haciendo una pregunta, pero ¿qué? Vosotros le entendéis. No te entiendo nada.
Te miro. Tú lo del juego de gestos lo llevabas mal, ¿no? Ah, vale. ¿Qué vamos a comer? Vale. Macarrones. Con quesito y atún. ¿Qué dice? Me ha parecido oír un pequeño sonido. He oído un pequeño gemido. Sí, lo he oído, ¿eh? He oído un... ¿Michetes? Otra vez he oído un pelín. Pero tú sabes que yo no sé leer los labios, te tendrás que expresar de otra forma. No te puedes reír. No, hombre, sí, ningún ruido, cero. Ni un ruido. Como yo escuche un simple sonido que salga de tus cuerdas vocales, huevazo que te doy en el pelo. Ahora que ya no llevas trenzas. Menudo día me espera, de verdad. Menudo día. No, bichetes, nos hemos venido aquí a la sombra para ver si la entendéis bien, porque yo no le pillo ni media. Vamos a ver si entre todos la entendemos. A ver, Dana, ¿qué quieres? Tú. Sí. Yo. ¿Tú o yo? Yo. Ah, que me vas a hacer fotos. No. Yo. Tú. Vamos a hacer fotos las dos. ¿No? A grabarnos. Yo. ¿Yo? ¿Tú? Yo y tú las dos. No. Yo. A ti. Yo a ti. Te hago fotos. Y tú posas. De postureo. No me da la gana. ¿No me apetece? No. Es que no me apetece. No. Es más, a mí lo que me apetece es meterme en la piscina. Hoy así hacerte fotos de postu, no. En todo caso me las vas a hacer tú a mí. ¿Sí? ¿No? Pues yo a ti tampoco. Vale. Chincharra piña, tiqui tiqui tiqui. ¿Perdón? ¿He oído un siseo? Respira. Muy bien, te va a venir bien. A veces el silencio que no vas a aguantar. Vale, pues nada, quedarás de perdedora y con unos cuantos huevos en el pelo, que no va mal, a modo mascarilla. Por cierto, vale, ahora, después de comer, me acompañaréis al supermercado para comprar media docenita de huevos, porque yo estoy segura que algo va a emitir de sonido durante el día. Me apuesto lo que queráis. Esta no aguanta. Así que, como no tengo huevos en el apartamento, vamos a ir a por ellos porque quiero que caiga alguno. ¿No? Ya veremos, ya veremos. Voy a intentar sacarla de quicio hasta que no pueda más. Macarroncitos con queso. No me he puesto mucho porque no tengo mucha hambre. Y voy a llamar a Dana para comer. ¡Dana! ¡Dana! ¡A comer! Aquí la tenemos. Di hola, Dana. No me he enterado de nada. ¡A comer! ¿Quieres comer? ¿Quieres comer? ¿Tienes hambre? Pues hola, ya sabes. Ponte la comida. Mira cómo se ríe. Qué mal se te da hablar a lo mudo, ¿eh? No, yo me daría a entender bastante mejor, sí. Gesticulas poco, te crees que leemos los labios. Ponte la comida. Escúchame, y luego fregas, ¿eh? Perdona, eso es mío. ¿Que me quieres decir algo? Jollín, a verás tú, a ver si me vas a soltar la parrafada aquí de Don Quijote de la Mancha. No entiendo por qué me haces cosas. Se supone que es un vídeo de no hablar, ¿no? De hacer rabiar.
Bueno, yo haré lo que me dé la gana a mí. Claro, yo lo hago como yo quiero. ¿No lo entiendes? Ah, bueno. Luego, ¿quién va a fregar? Dana. Ah. Son las 6:30 más o menos de la tarde. Increíble. Hemos dormido 3 horas de siesta en la cama de matrimonio, Dana, mía y yo. Lo cual estoy un poco enfadada conmigo misma porque le ha beneficiado. O sea, claro, hemos estado 3 horas profundamente dormidas y eso ha jugado a su favor. Así que... nunca me pego esas siestas. En fin. Y nos vamos a comprar media docena de huevos porque en casa no tenemos. Ella me dice que no hacen falta, pero yo no pierdo la esperanza, bichetes. Dana, necesito ayuda. Parte media docena. Tienen una pintita buena. Vale, vamos. Son las 7:25 de la tarde. Yo he mandado a Dana a la piscina con la madre y con Mía porque me he puesto a editar, tengo que editar el vídeo que os grabé ayer o antes de ayer del vaso medio lleno de preguntas y respuestas. Entonces, estaba aquí editando y se me ha ocurrido, voy a gastarle una broma a Dana que yo creo que va a hablar sí o sí, o sea, no me puedo creer que se quede callada. Como yo no soy muy buena editando y me cuesta bastante, le voy a mandar un WhatsApp. Le voy a decir que por favor suba, que tengo un problema con el vídeo. Voy a poner la cámara, a ver si la pongo escondida y no me pilla. Y cuando suba le voy a decir que he borrado sin querer el vídeo del blog del viaje de aquí, de Palma de Mallorca, que se tendría que subir el lunes, porque hoy es domingo. Y yo creo que va a entrar en cólera, o sea, no me puedo creer que ahí no hable. Vamos, apostaría mis 2 manos. Así que vamos a ello, bichetes. Por favor, que pierda los nervios y hable. Vamos a ver, voy a mandarle un WhatsApp. Dana, por favor, necesito que subas un momento a casa que tengo un problema con el vídeo y te necesito urgente. A ver cuándo la lee. Vale, voy. Vale, viene. Vale, voy a esconder la cámara, corriendo. Vamos a ver, pinchetes. He escondido la cámara en la vitrina. Le he puesto el cepillo de Peppa Pig delante y una medio gorra. Yo creo que se va a poder ver y escuchar bien. Bueno, espero que escuchéis los gritos de Dana. Yo también lo espero. A ver, que no se enfade mucho. Os dejo porque debe estar a punto de llegar. A ver si me sale. A ver, Dana, vamos a ver. Tranquilízate, siéntate un momento. Por favor, entiende que a mí se me da fatal editar, ¿vale? O sea, que ya sabes que me cuesta muchísimo y lo tengo todo apuntado en una libreta, ¿vale? Bueno, me ha pasado una cosa. He borrado sin querer eso que me enseñaste de seleccionar fecha y mandar a la papelera y he borrado el vídeo del blog de Palma de Mallorca. ¿Qué? Que he borrado el vídeo del blog de Palma de Mallorca, pero que ha sido sin querer. Esto es una broma, ¿no? No es una broma, es verdad. Mamá, que nos vamos mañana. Ya lo sé. Que no da tiempo a grabar otro vídeo. Pero ¿cómo vamos a...? A ver, vamos a ver. Pero escucha, hago stories y cuento que me he equivocado. Claro, que me da igual los stories. Es que te tengo dicho, tía, que no toques el ordenador porque cada vez que lo tocas lo lías, Pero tía. si no toco el ordenador, ¿cómo voy a editar? ¿Con el pie? Pues si tienes alguna duda o algo me preguntas. Pero vamos a ver, no lo puedes haber borrado. O sea, no lo puedes haber borrado porque es un vídeo que llevamos grabando aquí 5 días. O sea, no lo puedes haber borrado. Es imposible, Que no, que lo he borrado, que lo he enviado a la papelera, lo he borrado sin querer, me he equivocado de fecha. En vez de poner la que tú me dijiste, he seleccionado la otra pensando que no había más vídeos y lo he borrado. A ver, mamá, a ver, de verdad, o sea, que no me quiero alterar. Una cagada no, o sea, es que llevamos 5 días grabando para hacer el vlog del lunes, estamos a domingo. ¿Me puedes explicar qué vamos a hacer ahora? No, nos hemos quedado sin el blog de Palma. Pero vamos a ver. Pero bueno, escúchame, que yo Pero creo... es que, escúchame. Pero un momento, cálmate. No me calmo porque es que entonces yo grabo y estoy pendiente de hacer las cosas para que luego tú te pongas a editar tu vídeo y lo borres. O sea, no me parece normal. Bueno, oye, yo hago otras cosas también, ¿eh? Pero vamos a ver, escucha un momento. Es una cagada, eso está claro. Pero ya está hecho.
Entonces, yo creo que si les explico a los bichetes que es que la he cagado, que sin querer, que es la verdad, que la soy mal, Tú creerás que lo has borrado, pero no lo has que borrado. sí, que lo he borrado, te lo digo. No puede ser, que no puede ser, tía, que no lo puedes haber Nada, borrado. no, Tiene ni- que estar en... No puede ser. Bueno, pues nada, mira a ver si lo puedes recuperar, pero vamos. Que no, es imposible. Ya te digo yo Es que imposible le he porque mandado la como lo hayas partida. borrado de verdad, la vamos a tener... No, o sea, me voy a enfadar de verdad. Hombre, a ver, hija, lo siento. Pero, mamá, que me da igual que lo sientas, que no puede ser eso. Vamos a ver, mamá. ¿Qué? Pero si está aquí el vídeo. ¿Cómo está ahí? El de Mallorca. ¡Inocente! ¡Inocente! ¡Huevazo! ¡Huevazo! ¡No vale! ¡Pero no vale! ¡Eso es trampa! No, no es trampa. Vamos a ver, o sea, estoy flipando. Que se me acaba el día. ¿Quién te da esta idea? Porque esto No. no se te ha ocurrido. No, sí, se me ha ocurrido. ¿Sabéis qué pasa? Es que Dana no lo sabe. A ti no te lo he contado. Me va a Pero pasar a mí por el acá. otro día se fue a cenar con Víctor y yo estaba editando el vídeo anterior que os subí. Y os juro que me faltó un pelo para borrar un blog. O sea, pero un pelo que sudaba tinta negra. Y no lo borré de milagro. Y estaba editando y digo, pues si el otro día casi me pasó de verdad, le voy a... Bueno, a vosotros ya os lo he contado. Vale, o sea, de verdad, ojalá pudierais tocarme el corazón ahora mismo. ¡Ah! ¡Huevo! ¡Huevo! Pero yo creo que esto es trampa. ¿Pero qué coño es Hombre, trampa? no, pretendería que me quedara callada habiéndome borrado el blog entero. Bueno, eso es tu problema. Tú estabas grabando un vídeo de muda. ¿Has hablado? ¿Has perdido los papeles? ¿Qué fue? ¿Hola? ¿Y tapa la cámara con la gorra? ¡Hombre! Pero escúchame, ¿tú estás convertido en una profesional? A mí no me gusta gastar bromas, pero digo, es que se me va el día y no va a hablar y yo quiero Pero trabajar un huevo. escúchame, ¿y el cabreo va a salir? ¡Hombre, claro! Tía, me van a poner a caldo. Ay, hija, era una situación grave, normal que te hubieras enfadado. No te vas a quedar, vale, no pasa nada, yo también me hubiera enfadado. Soy Tía, una pro. me lavé el pelo ayer, ¿vale? Pues hoy creo que te lo Pero vas a entonces tener ya que puedo lavar hablar, con pero champú entonces de ya puedo huevo. hablar. A ver, ya la has cagado, sí. Claro, no tiene sentido, te voy a estampar 2 huevos. No, uno. 2 porque has hablado mucho. 2 huevos. Me lavé el pelo ayer. Otra vez, con champú de huevo. Con razón, ahora entiendo que insistiera tanto en ir a comprar los huevos. Claro, comprar los huevos, ya sabías. No, que pero eso se me ha ocurrido después. Pues yo flipo, o sea, te lo digo de verdad. Ah, y encima me envía un audio y me dice, Ah, no, lo he grabado. sube que tengo... Lo he grabado. Vale. Y yo subo pensando que me va a decir, yo qué sé, no sé añadir el Instagram. Sí que al me pasa vídeo, muchas veces o- que le pido ayuda de, ay, no me acuerdo cómo se hacía esto. Espero que no se me haya visto demasiado enfadada. Hombre, pues lo normal. Tengo un poco mala leche. Hombre, eso ya lo saben. Vale, ¿y ahora qué pasa? Ahora huevazo. Por favor, ¿cuánto tiempo sin un huevazo? ¡Qué asco! ¡No quiero! Son camperos, ¡Huevos camperitos! ¡No quiero! Vamos a por los huevos. 2 o 3, Ana. No, pero ¿qué? Vamos a ver. Vale, menudo susto te has dado, No, Se ha quedado blanca. va en serio, o sea, tela, Triqui, 2 huevines camperín. Que sepas que vamos a grabar próximo vídeo 24 horas comiendo donuts. ¿Quieras o no quieras? No. No quiero. Pues lo vas a hacer. Yo me he sacrificado 24 horas sin hablar. Bueno, en verdad no han sido 24, gracias a ti. Sí, pero huevazo que te va. Vale. Gracias. Vale. Espérate. Agacha. ¡No se verá! 1, 2 y... ¡Ah, qué asco! Vale, me muero. ¡Ah, qué asco, Dios! Vale, no soporto el huevo, de verdad. Vale, que sepas que sepas Que la venganza. que la venganza será terrible. ¡Ah! ¡Dios, qué asco! Bueno, bichetes, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Esperemos que os haya gustado la broma que me gastó. ¡Lo conseguí! Si es así, no olvidéis dejar muchos likes. Suscribiros al canal, activar la campanita para no perderos ningún Nada. vídeo. A ver si la convenzco yo, el siguiente es el de Donut.
Ay, no me apetece nada, pero bueno, por el amor a los bichetes, Bien. puedo hacerlo sufriendo. Nos vemos el próximo día. Un momento, os mandamos mucho amor del bueno y nos vemos el próximo día en Escupiendo Purpurinas. Into the city, I feel light out of smoke. Above the traffic, every